Góð daginn og velkomin til Nörd Nálsins, Sveinnið ég. Í dag dætt mér að sýna úr leiknum Kingdoms of Amalur, Re-Reckoning. Ég veit, pín kjánlega þetta er sérst endrúðgá af Kingdoms of Amalur leiknum sem kom út fyrir nokkrum ára síðan og þarna var gefin af sem sagt út af gamla THQ sem fóru hundra á hísi fyrir einhvern síðan. Já, 2012. Sem sagt, þetta er, ég veit ekki, sumir á grínast að sagt þetta sé single player MMO leikur sem kannski ekki alveg rétt. En það sem er sérstaklega leikur mér er að sagaleiksins er hannað af rithöfundinum R.A. Salvatore og hönnun verkefnan er að gera það Ken Rolston sem hafði unnið af Oblivion og Morrowind. Þetta var svona eins og maður segir leikur sem átti að vera settur saman af Dream Team liði og átti að vera næsti stóru leikur og byrjun af stærra batteri meðal aðeins MMO leik og fleira. En síðan fóru undir alltaf hliðina og þetta er eina sem kom út og fyrirtæki sem bjóðan til er ekki leikur til staðar. En það sem við fengum samt var skemmtilegu roleplay-leikur sem leiði þér að spila með frá þín megin stíl. Og ég er að spila hérna í komin hvað, einhver að tapa tíu tíma inn í leikinn eitthvað slags. Og með að ég spilaði hann á sínum tíma og leiði 100 tíma þá er ekkert ólíklegt að maður spila þess að góðu sæmilega. Og ég er einna spila sem svona ég þekki mage karakter svona ég þekki, ég bý vanlega til svona í leikjum svona battle mage karakter en ég reyna að fókusa núna eiginlega algjörlega galdra þannig að og með bogaðan svona sem svona plan B eins og maður segir og þú leikur sér þess að sem svona persona sem er hvað er utan vef örlaðana, er þetta að segja. Þannig að þú átt að geta brotið þurfumlega reglurnar sem gerir því svona sérstakarnar svo þú reyna mannskjönd til þess. Og síðan þetta spilast inn í örlaug heimsins og allar pakkinn. En það er eins og ég segi, það er gaman við leikinn er þetta frelsi sem hann leifir og þú getur alltaf breytt hvað þú ert að gera og hvernig þú ert að spila. Þannig að bara eftir henduleika, þú ert aldrei bundin við einhvern ákveðin leikstíl eða ákveðin karakter. Og ég hef alltaf verið hrifin af mér, fannst alltaf gaman hvað leikurinn er litríkur og svoleiðis. Og þannig að hann virkar það og það nýtt sér nokkuð vel. Það sem kannski svekkjandi mest, ég var mjög glaður þegar ég heyrði um að vera að vera endurútgjónleik eftir að Nordic Games eignuðist stórhluta THQ Subsins og byrjuðu að gefa út endurfara útgáfur af mikið að leikjónum og síðan vinna af nýjum. Og það er ekkert ólíklegt að þessi leikur, þessi útgáfur sé svona vonandi kannski fyrsta upp af einhverju meira með þessa seríu. En það er kannski leiðilegt að sjá er hvað lítið hefur verið lagt upp úr henni. Í fyrstu sýn þá lítur leikurinn meira menn að nákvæmlega eins út á hann gerði. Það er minnst að glitchar í leiknum af leira sem voru í honum sem er ennþá til staðar í honum. En þrátt fyrir það, þá keyrir leikurinn verri. Aðeins verri í dag en gamla útgáfan. Ég hef með tilhæmis báður útgáfan að installa á talinu minni og það er áberandi að nýjútgáfan keyrir talsett verð þrátt fyrir að sé engin góð ástæði fyrir af hverju þegar maður skoða leikinn. Mér finnst hann líta rosalega svipað út. Það er vottur af breytingum við litabaletinni en annars virðist þetta að vera stólið saman með leikurinn. Sem hefur svona kostagalla. Það eru þetta allt niðurhalsefnið innifalið í pakkanum sem var hérna bara tvennt pluss svona Pre-order glingur eins og maður segir, Teeth of Narros og Legend of Dead Kell ef ég manna rétt sem er sjóræningjadót sem er fínt við
DLC sem bætir við nýjum svæð, tveim nýjum svæðum og fleiri viðbótum. Það er allt saman innifæli í pakkanum og þar að leiðandi getur þú hoppa í það svo lengi sem þú sérst með rétt level. Þeir eru aðeins fiffað í leveling kerfin í leiknum þar sem að hvort að mann væri staðins og auðveldur. Þannig að það var ekki sama challenge þegar fólk voru að spila. Þannig að ég aðeins að gleyma mér og fara tilbaka og tína upp fjörsögur svona fleira. Og það vandamál að stríða að ég stundum gleymur. Það stundum þreytandi mitt að maður er alltaf í vandræðum með inventory limitið, en það er kannski bara út því að ég er svo mikið að horda einhvern veginn, ég veit ekki. En það er þægilegt að þú færð skill setna mér í leiknum sem leifið er að brjóta niður hluti í inventoryinu og að fá hluta pening fyrir þá þegar þú er búin að þjálfa hæfileikann upp þá færðu stóra hluta peningunum og þarft ekki að vera að hlaupa tilbaka eða teleporta til einhvers þess að selja gúsi sem hjálpar það svona mikið til. Eins og sérstundu þegar ég er að gera þetta firetack með hana á B þá tekur fremind í leiknum svolítið dýfi. Þetta er enda spilað á Xbox One X sem talað sem hætti léttilega ráða við að spila leikinn í 4K og öllu pakkanum. En ég held að þetta ekki með talvan sem slíkt sem er að sakast, það er meira held ég við útgáfuna. Það sem ég var kannski sagt yfir þegar ég var að skoða yfir útgáfu er að þeir hafa ekkert snert hvað getur level að hátt upp. Það var takmark á level 40 í upprunaleiknum og það er það sama hérna. Og eins og sérst þá er ég langlegin að koma í level 15 og er ennþá frekar snemma í leiknum vegna þess að ég er að reyna að levela mér hratt upp vegna þess að ég er að spila í hard og mér langaði að eins og segir, þú ert fljótur að deyja að þú passar ekki. Þannig að ég er sérstaklega þurft að spila sem mage character sem er rosalega gott á móti óvinum en þú ert rosalega viðkvæmur fyrir árásum. Já, til að stundum að fara alltaf hratt í gegnum samtilleiknum eins og kannski sést þegar fólk eru ára á þetta vídeo, en það hefur svolítið að segja að ég er búin að spila leika nokkrum áður, ég kann hann og ef ég var að spila hann til þess að streyma honum með eitthvað svoleiðis þá myndi ég kannski staldra betur við, en ég hérna kannski meira stoppa í eins og ég vissi ég var að taka þetta. Það er pínu svekkjandi að viðmótið er nánglega sama þegar það var ekkert snert. Viðmótið, valmyndirnar, allt saman, allt er eins og það var. Þannig að svolítið sést finnst manni frekar fljótt eða svona, hvað það segja, gömlu element leiksins, getur það sagt. Þegar fólk var skoðunarleik í dag, þá myndi ég næst í segja bara hey, spilaðu gömlu útgáfuna á PC eða PlayStation 3 eða Xbox 360. Og eins og til þess að Xbox 360 útgáfun virkar Xbox One. Þannig að hvað til að kaupa þessa útgáfu er ekkit rosalega mikil. Sérstaklega það sem hún er ekkit kannski frábærlega verðlöð eins og hún gæti verið. En fyrir þá sem hefur gaman að þessi leikum og vilja fá afsökun til að spila það aftur bara upplifun tímututrófís, þá er samt eitthvað við þennar leik. Og ég hef alltaf mjög mikið dálætt af þessu leik, þannig að og ég veit að það er ákveðin hópur sem er það. Þannig að ég aðeins að reyna að svindla á kerfinu og reyna að nýta mér hæðina, það er ekki oft sem þú getur gert það, en það er stundum. Og ég leikur þarna að reyna að minna mig og ég er ekki að nota þarna mælirinn í miðjuninu fjólblóða sem er rekning. Það er enda svolítið flottur hlutur, en maður reynir vanalega að geyma það þangað til að maður er í erfiðum bardöfum að bossum eitthvað eða alveg að deyja vegna þess að þetta er ef þú nýtir það rétt þá getur þú gengið frá öllum óunum á kortinu eða sem er nálægt er í einu og þú kemur að góða nót fyrir þess ekki. En ég sem segi, ég vanalega er að reyna að seifa það fyrir parta sem ég veit er erfið. Þú byggir upp einu mæli hægt og rólega. Þú ert að berjast á óvinni. Þannig er ég að leita kistu sem ég held að var einhverjum þar hérna en kortið sýnum við bínu sem er reyndar hérna niður í trjábólum. Það er stundum erkjandi við kortið að það er reyndar á við marga tölvuleiki. Þetta þegar borðið er á mismunandi há
þetta er þessi korti í leiknum og minnst þú þægilegt að þú getur teleportað tilbaka á hvern einsta stað sem þú komið einu sinni á þannig að mjög þægilegt að hoppa á milli svæða frekar snögglega í leiknum en þú veist ekki að lenda í því að labba úkslega mikið þau eru öll samt tengd á milli þannig að þú getur auðvitað að labbað það eru því miður engir mounts eða nýsalis í leiknum fardæki hérna ég semst í heimili álfana ég semst þeirra saga spanna eða tvinnast inn í allt hitt þú veist með ljósalo og dökkalo haldur að skanda að sjá þetta þetta skrifað með svona norrænum sem sagt orðum og þarna, það eru semst góður og vondir og þeir eru að vera semst ódeilegir og vondugörnir eru semst að herja á allt landið og reyna ná völdum það eru reyna endur við ekki eitthvað gamlan guð þetta er aftur á móti görnir sem er standa móti þeim og þú ert að reyna að vinna því upp í álit hjá þeim til þess að geta já þetta er ógæslega pyrrandi stundum þetta að þú ert takmarkað getur ekki, þú veist, þá ættir að geta labbað við vatni myndum að halda en einhverjum ástæðin getur ekki gert það ég skil ekki af hverju finnst það voða asnalegt að þú getur ekki labbað yfir eitthvað svona ótrúlega einfalt en það þægilega þýlum til þú getur ekki dotti óvart af sem sagt einhverju svæði en móti kemur kjánaldur sem getur ekki labbað yfir einhverja lítinn hól eða vatnsspotta sem þú ætti klálega geta að fara í gegnum það ég að rúla svolítið rætt í gegnum ég reyndi búin að vera level up líka skiltrýð í sem sagt að sannfara fólk í Það er eitthvað oft mjög þægileg tricks í rópuleikjum er að vera með hátt speed skill þannig að þú getur farið í gegnum viss samtöl betur og hjálpað að fólk geri það sem þú vilt án þess að kannski þú þurfir að berjast við vissa eða ekki. Þannig að stundilega þú þurfir að fletti gegnum allt samtalið og fari gegnum allt sem þú ert ekki búin að segja en það ekki eins og þú þurfið þess þetta bara meira svona hvað þess að ef þú ert svo típa sem þú vilt sjá þetta samtölu þetta séðan eru ballad sem þú getur spilað til einhver viss verkefni ég er ekki byrjaðar á þeim aftur það geyma þau eiginlega til setni partín leiknum ég er svona fókusa pínu á að spila vissa kafla en stundum pyrrandi þegar þú fær svona gula merkingu og kortið sem sýnir þetta og hvort þú ert að fara sérstaklega ef að það er sem sagt fastrarpunktur undir hún og þú fær með urina yfir en hann sýnir bara questið en ekki staðin og það er svolítið brasað velja sem sagt undir merkingunni fastrarpunktin til að geta fastrarvanga við þið stundi gert með gráharðan þegar maður að reyna að gera þetta og getur ekki valið rétt af hlutin en þetta er svona eins og maður að segja pínu nitpick þannig að séð ég hef alltaf eins og maður að segja lengi vil mælt með leiknum fyrir fólk að kíkja á þegar hérna eru svona einn vendur sem þetta keift sem sagt gems til þess að sokkita í armurit eða sem sagt vopnin eins og sérst hérna í utility socket það var þægilegt og þú getur byggt upp þann hæfilegt þú getur búið þig sjálfur eða keift þetta þannig að þetta er valfrjóst fyrir þig og hérna til þess sést þessi þrjár þú getur þegar voru þetta level up garðin þú getur hefur valfrjóstunum velli might, finesse og sorcery Svo segir þessi sé pínu sjálft, finesse er stealth, svona rogue sem kannast þið þá, World of Warcraft og fleiri, og mætir klálega svona fighter, sverða karakter ykkur lægis. Og eru hlutni sem þú finnur í heiminum sem sagt með eitthvað þessu. Svona requirements til þess að sem sagt geta nota. Og ég er búin að dumpa öllum punktana mínum í sem sagt sorcery. Þannig er ég gert það. Hérna ég mitt getur búið til armor og vopna og fleira eða sem sagt brotið niður hluti sem þú finnur
eða þú vilt bara þá leið en að það hægt að gera anskutti mikið að þú stóti ef þú vilt að bara spurningin hvað þú ert tilbúin að sekka mikið en já, ég myndi að það duga og ég hveti ykkur að kíka á Nörd Nólsins og fleira ef þið hafi áhuga að vita meira segi bara takk fyrir mig eins og vel